Dóttor fútból heilsar á föstudegi, 2 dagar í konudaginn. Konudagurinn alltaf að stækka, Gunnar. Já, hann það. Og Blómatorgið tekur vel á móti fólki sem blómabúðin í Vesturbænum. Rekin af kallmanni. Já, það G. Dagur og tekur á móti mönnum og frábær fyrirmynd fyrir alla unga drengi að núti að sína strákar geta líka átt blómabúð. Þarna hann, stendur vaktina, talandi konureyður. Nú snýst allt hjá konunum Gunnar Birgisson og vetrarólympíuleikana. Vinkonur þínar alltaf að ræða Gunnar núna á... Það allavega lítið verið að horta á vetrarólympíuleika en Gunni kemur oft þetta. En núna snýst allt hjá konum Gunnar Birgisson og hvað hann að gera flottar hluti á vetrarólympíuleikana. Vinkonur þínar ekkert að ræða þetta? Eður. Já, jú. Hvern fólki í kringum mig? Já. Allt frá dóttur minni, mömmu og ömmu, sko. Já. Þannig að nú snýst allt Gunnar Birgisson. Það gengi vel hjá þér í þessum mánuði, Gunnar. Það verður gaman. Já. Mjög gaman. Já. Bara virkilega skemmtilegt. Finnst þér eins og þú sért bara alltaf að vaksa? Já, verður maður ekki að horfa á þetta þannig. Já. Þetta flott hjá þér. Sérstaklega þegar maður bara rétt norðan við 30, sko, þá verður maður eiginlega að vona það. Já, það ekki farið niður á við. Nei, en það ótt að segja að þú sett stjarnar leikana hingað til Gunnar Birgisson og þetta bara rétt að byrja, ekki alla helgina líka? Jú, síðasta helgin klárast á sunnudaginn. Já. Hvað það helst í þessu? Skíðaskotun hefur náttúrulega verið sko, svo grein sem hefur vaxið hvað mest í áhorfi, bæði hér og í Evrópu. 100.000 mann sem að leggja leið sína í Ante Selva. Jürgen Klopp var þarna mættur í fyrradag. Og mættur að ringja út á síðasta hringin. Sá gerði góðan díl. Já. Hann fór bara að leika sér. Já, fór bara að leika sér. Já. Hann var þarna mættur bara í rólegheitunum. Pau Gasol var mættur þarna líka. Já. Mjög óvænt. Shaquille O'Neal mættur til Milan og það svona ýmislegt í gangi. Já, það meira svona að tala hverju að horfa en hverju stjörnunar. Já, stjörnunar. Klæbo, skíðagöngumæðurinn frá Noregi sem getur unnið 6 gullverðlaun, komið sér í hóp með Michael Phelps og Er það ástarjátningar maðurinn? Nei, hann í skíðaskotufinni. Hann tók hann búinn að eiga frábæra leika en hans verður samt bara minnst fyrir það að hafa verið að alveg saman hvað sem gull að tekur. Já, reyna að vinna þarna stúlku tilbaka sem að virðist vera farin sko. Og svo eru norðmenn núna, þeir eru í svona samkvæmisleik, þeir eru að reyna að finna út hvaða kona þetta er. Já. Þannig að það hefur gengið illa. Já, ólympíuleikar hvítamannsins kallaði þetta einhverjir því að það vantar sárlega fólk af öllum bakgrunni. Er það ekki? Er það ekki saman með þetta? Nei, ekkert endilega. Það var Á hverju geta Kenjamenn ekki farið í skíðagönguna? Akkurat. Já. Það er saknaðis að fá ekki Kenjamenn og okkur virðist vera. Það er global warming. Það er jafnlítið snjór hér held ég bara og í Kenja held ég sko. Ég meina það snjóar ekkert hér. Nei, í það minnsta þá þetta alltaf sömu löndin að berjast þarna og norðmenn einhvern veginn að taka alltaf yfir. Það er, þú veist, það er stærri umræð og meiri, þeir eru 5,5 milljónir og þeir eiga á sama tíma eitt besta fótboltamann í heimi, golfara, tennisspilara, þríþróttamann, frjálsíþróttamann, vetraríþróttamann. Það er, þú veist, áhugavert að vera dóminera á svona mörgum sviðum. Já, þeir eru að standa sér vel og verður gaman að fylgjast með þeim á heimsmeistaramótinu í ár fyrir ykkur sem að eigi risa sjónvarp heima hjá okkur en eru of heimskir til að setja það upp á vegginn. Þá getið þið farið á Giggo og beðið ykkur að setja þetta á vegginn fyrir þig. Ég hef oft séð menn sem að eru bara með þetta á standinum í mörg ára því að þeir eru of vitlausir til að setja þetta á. Þá þarf ég að mæta með hallarmálið og þegar dropinn er ákvörðið í miðunni setja ég þetta á stað. Setjum við allt saman af stað Túborg með Dóttorfútból, Túborg 0,0% og Túborg fæst auðvitað líka í smáríkinu. Smáríkið eins og góðu sendir kann að staðsetja sig. Þeir vita nákvæmlega hvað á að vera. Hraunbæ, Fellsmúla, Miðhrauni, Garðabæ og Bæjarlind Kópavogi. Þetta eru með leikmenn sem kunna að staðsetja sig, segi ég. Petersport, Dóttorfútból minna á það að þú getur sótt öll lóðin þanga 15-20 kíló hvað sem það er og sjáu til dæmis Hjálmari með lóð heima á sér, ef það er rólegt að gera á honum þá tekur hann kannski bara 20 bíseppæfingar bara rétt að menna kannski með auglýsingar í gangi eða eitthvað. Það er ótrúlega að fylgjast með honum. Hann bara mætir, svo kannski eitthvað lítið í gangi, hann tekur smá axlir hann er að styrkjast svona á hverjum degi.
þú veist að Það er að nýta tíma með þú sást að hann var komið með nýtt tæki hann er komið með hjól Hann er komið með hjól í stofuna heima ekki fáið allir, getið keypt þetta allt saman á Fitness Sport, Dominos Pizza eru með 2 nýjar pizzur á matseli Dominos og Dominos eru duglegir að styrkja íslenska fótbolta tækið eftir í allstar þar sem eru fótboltavellir á Íslandi þar er Dominos skilti og það er vel gert spurningin með tölvutek Gunni, ég ætla að spyrja þig einu Já. Eiður spyrjaði með 2 liðum í Belgíu þetta er frá tölvutek Já, Serklega Já. og Klubbrugge Já, hár rétt Já. Þetta, ég vissi nú reyndar að þú væri segur í þessu Já. það var en það var Serkli og Það var ágætt fyrsta daginn hjá Klubbrugge þá var ennþá bíl merkt Serklibrugge mætti að þetta er sami heimavöllur sama æfingasvæði það er svona 20 metrar á milli þannig ég þurfti til að bara ná í dótið mitt lappi yfir í hinn klefan Það er ekki með sama klefa Nei. Bara völlurinn skiptu til helminga vinstra megin var Klubbrugge hægra megin var Serklibrugge svo átti Klubbrugge svona 20 velli meðan Serklibrugge átti 2 til að æfa sig á þetta var frekar sérstætt Klubbrugge er bara alveg klúbbur Varstu í barnarliðinu hjá Andrekt? Nei Hvað æfður þú varst á Andrekt? Eða pappið var Andrekt? Ég er bara í lokalklúbnum sko Það var bara eitthvað svona bara smábær eitthvað pappið að þjálfa bara á eitthvað svona Já, það ábyggla verið pappi en jú, þetta var ágætist þjálfun ég var nú mest megnis bara einn út í garði eða einn og gamli góði veggurinn sko, þeir eru nokkri búin að minnast að það hvað hann er mikilvægur einmitt held ég við slum fara og páranga þetta allt saman Gaman að heyra Eið segja þetta af því að þetta er einmitt ég held að þetta skortir svolítið í dag að segja nema Já bara svona grittið að þú veist að þetta þarf ekki að heita æfing til þess að fara út í fótbolta það er æfing Já, ég er að segja, þú veist það bara einn út í garðið að halda loft til dæmis þú fær miklu meiri tilfinningu fyrir Akkurat. boltanum og allt sem því fylgir og bara dundurum í vegginn og taka við og spila honum, hægri vinstri og testa sjálfaði svolítið það sem mér finnst kannski vanta mest í úr og náttúrulega að krakkarnir séu meira úti og þurfa alltaf að hafa einhvern með sér þú getur alveg eftir sjálfur og ekki bara þarft ekki alltaf einhvern félaga með þér þú gerir bara eins og ég, þú ímyndaðir bara einhvern veginn ímyndaðir og sjöt og hann er ennþá á lífi Fer aldrei og svo er sömur sem er sko alltaf með pappan að gefa fyrir pappi er alltaf að gefa fyrir þetta er, svona er þetta það er við ætlum eins og að fara og páranga aðeins hérna komum við ég fæ stundum tilkynningar að einhver sé að stela powerrank-læginu mínu á einhverjum vídjón þetta Það er ekki fallið eðla á ég þetta lag powerranka 5 hluti með dynout.is og það eru 5 íþróttir sem við Íslendingar ættum að vera góðir í en erum það ekki og Gunnar Birgisson það vantar svolítið breytt í íslenskt íþróttalíf það er að segja að við séum góði eins og við séum þú veist að tala um þess að normenn þeir eru öflugur í alls konar hlutum Byggja breytinni í hverju ættu við að vera góðir af því að ég hugsa strax um eina íþrótt ég ætla bara að býða sjá hvort hún detti þetta inn sko ég ætla að vera ósakandi í fyrstu 5. sæti golf við ættum að vera góðir í golfi sko ok það er hægt að segja það er bara hægt að spila golf í 3 mánuði eða 4 mánuði eða eitthvað svoleiðis en það er líka hægt að segja ég meina öll vetrar æfinga aðstæða er til fyrirmyndar mikið hermum og eitthvað svoleiðis og hérna aðstæðis og básar og eitthvað svona við erum ekkert með eitthvað 100 sem verða veður heldur en Norður-Írlandi akkurat og Noregur ég meina það snjóar það kyngir niður snjó í Noregi sko samt Viktor Hovland bara á topp 20 eða eitthvað í heiminum sko. Veistu hvernig Viktor Hovland var svona stjarna? Það var umbúsmaður sem keypti hann svolítið inn á þessu mót og náttúrulega það er líka peningar sem skipta máli það skipta peningamáli en ég meina það er til nóg af þeim hérna á landinu það? Ég myndur það ég hef ekki orðið var við það er gott að þið skakfyrringar sko, nú er skakfyrringur takk fyrir það herðu, númer 4 þá ætla ég að taka blakið það er aðalega bara út af svona The Roots ég meina, blak, við ættum að vera góður í blaki svona turning back time, þú veist, við erum með hávaxna einstaklinga hérna á landinu sem að margir hverjir enda í körfunni og eitthvað svona ég held að sé klálega sóknartækifæri í blakinu Eiður, hefur þú prófað blak?
Já, Af því þetta var í oft skólanum, já, bæði einmitt. innan hús og strandblak og alls konar. Já. Er eitthvað svona íþrótt sem þú veist sko að því að þú bara svona náttúrulega borun íþróttamaður hefði ekki verið hægt að hendi í hvaða bolta sem og þú líklega verið aðdurummaður Já, ég veit það nú ekki. Ég á mjög gott samband við bolta. Já. Hvað sem handbolti, fótbolti, körubolti. Ég var svo heitur á þryggjastíðalínunni á yngri árum, sko, það var fáránlegt. Þetta er eitthvað Það voru umtalað í Kópavoginum. Það heldur betur sko fleiri Númer 3. Já. Þarna fer ég í svona, þú veist, minni, þú veist, íþróttir sem að við ættum að vera að herja á. Eins og til dæmis futsal. Futsal. Þú veist, að vera bara world class í futsal. Þú þekkir nú eftir á Spáni hvað futsal vinsælt sport. Já, meina, þú veist, en það er svo nýtil komið á Íslandi, þannig Já, þessi íþrótt. Þetta er öðru sig, það er öðru sig undirlag, það er öðru sig bolti og það er, svo vantar að kenna, sko, þetta er bara öðru sig fótbolti. Þetta er öðru sig fótbolti. Ég held við séum aðeins eftir braslímanum til dæmis. Aðeins eftir. Eitthvað er lítið. Það var eitt svo, það voru súperstjarna í þessu. Muni ekki eftir nú, það var eitt þarna sem var alltaf... Falcao. Já, hann gerir bara hluti sem hann dreymir sko. Falcao. Myndi sjá Þetta er gott. Já, nummer 2 er íþrótt sem við höfum allir prófað og er aðstæða fyrir á Íslandi, eðlilega, við erum fullt af íþróttum. Bandi. Við ættum klálega að vera góður í bandi. Það var alltaf svona 2 vikur á hverju ári í Snæðarskóla. Já, ég meina það var bara annað hver íþróttatími fyrir norðan. Það hendi bara Svabbi Birgisson í bandi, sko. Það var bara, þetta var bara... Ég held ég hafi einu sinni farið í bandi og það var í skólaferðalagi fyrir norðan. Það var ekkert annað til. Bandi, sko. Þetta er en menn voru svona berja og maður ofta að krækja í fæturnar á þessu voru fyrir framann. Bandi er íþrótt sem ættum að vera góður í. Já, svo er ein íþrótt sem bara er eins og sniðin fyrir okkur. Þú veist, þetta eru nokkrar íþrótti innan sama geiras. Þetta eru kastgerðar í frjálsum íþróttum sem ég set nummer 1. Já, ok. Við ættum að vera að koma með ólympíuverðlaun í kastgreinum í frjálsum íþróttum. Og svo það er kúluvarp, sleggjukast, kringlukast, spjótkast. Já. Okay. Það er bara, við erum hraust að eðlisfræði. Þú veist, og aðstæðan til að æfa þetta er frábær. Þannig að þú veist, klárlega, við ættum að vera framar þarna. Við höfum ekki að kasta, sko. Íþróttir sem ég hugsa alltaf þegar ég horfi í sjónvarpinu og hugsa bara, af hverju erum við ekki bara best í heimi í þessu? Það er sundknallleikur. Þetta er bara handbolti. Honorable mention, sundknall. Nei, veist, þetta er handbolti í sundlaug og það er, þú veist, Eiður, þá engin fleiri sundlaugar en við. Það er það sem gerir Ísland svolítið að Nei, og gott hitastigið. Akkurat. Gott hitastigið, við getum æft það. Getum æft þetta hvenær sem við viljum. Mér finnst rosa, fyndi að hlusta á þetta 5 íþróttir og var engin vetrar íþrótt. Nei, það er að það snjóar aldrei hérna. Aldrei lengur. Nei, ekki lengur. Þú verður eiginlega að búa erlendis til þess að ná einhverjum árangri í skíðum. Þú verður eiginlega að búa í en þú ert að tala um skíði en hvað með skautarhlaup? Já, jú. Er það ekki bara tækni og úthald? Ég myndi þá frekar segja ísokki, sko. Eða ísokki, til dæmis? Ég myndi þá frekar segja ísokki. Þar erum við með skautahallir. Mér finnst bara sundknallingu verið svo fullkomin fyrir okkur. Já, ég saman því. Handbolti, þú veist, sundlaug. Nóg til af þessu. Þú veist hvað, 2 þjóðir eru svona hvað bestar í þessu? Það er serbar. Ungverjar. Ungverjar eru frábærir í þessu. Króatarnir líka, þeir eru frábærir. Nei, Króatar eru alltaf. Já, Króatar eru alltaf. Það má alltaf setja það með í mig. Þeir eru góður í öllu. Já, þeir eru, Búlis er að sína okkur innan bandilandslið okkar, þeir eru að keppa í byrjun mánaðarins. Smá brekka, mútið Svíunum. En það er svolítið fyndið hvernig 46-0 var tap sem á móti Svíunum í bandíinu. Ég heldur að við skorað á innan við 60 sekundar fresti út af leik. Helviti svekkjandi. Reyndar eftir 2 mínútur var bara 1-0. Já. Það er nú kannski það sem ég tek jákvætt út úr þessu. Já, Eiður, ef að pabbiðin hefur bara sett golfbolta fyrir fram að og kilfur 5 ára. Hefðu við ekki séð þig á PGA-mótaröði? Já, hann gerði það, sko. Já, ok. En ég var ábygglega orðin 10 ára eða eitthvað. Eða svona milli 8 og 10. Það var heldur fyndið það bara til að geta verið einn að æfa sig. Þá og þetta eru 35 ár síðan. Nei, 40 ár síðan. Guð minn góður. Já. En þá fann hann, sko, hann var byrjaður og var að æfa sig sjálfur og þá keypti hann svona golfkúlu sem var með lítilli fallíf fasta við. Þannig að þú gast verið út í garði, slegja hana, hún fór alltaf lengri en 10 metra. Þú sérð sem sagt línuna hvert hún er að fara, fallífin tók við og svo datt hún bara.
þannig að þú kannski alltaf tekið göngutúr bara aldrei tíndurinn, tekið smá lapp svona bara garðin. Já, og það alltaf bara til að æfa sveifluna. Já, maður það var svona minni áhugi á þessum tíma fyrir gólfinu hér heima en núna, en það fyrir auðvitað styttast í að við fyrir að eignast einhver topp gólfara. Já, Guðlaugur Árni verður hérna. Já, hann eitt besti í þessu háskólagólfi í Ameríku. Þannig að það er heldur betur gaurir að koma hérna í gegn. Maður skoða fleiri fréttir, Happy Hydrate með Dr. Fútból og fyrir það ykkur sem er leiðin til útlanda, þá er rosa sniðugt í flugstöðunni að fá sér Happy Hydrate kreatínu og annars líkt. Þetta er mest testaða efni sem til í heiminum og gott að fá sér kreatínstautin frá Happy Hydrate. Þá svo sem ef við fyrir bara aðeins í fréttir vikunar, þar sem að Ívar Örn Árnason var að skipta yfir í Breiðablik og kostaði 14 milljónir frá Káa. Glæsileg sala á Káa því að hann var auðvitað að renna út af samningi í haust, en svo er þetta auðvitað leikmanni sem að Breiðablik vildi hann, að það er græddu allir á þessu. Eiður, þegar þú fórst frá Val til PSV, kostaður eitthvað? Ég var eitthvað að reyna að leita þessu í gær, hvort það verið eitthvað verð fyrir eitthvað, því að það var... Ég held ég ekki kostað neitt, því að fyrir að fyrsta var ég ekki á samning hjá Val. Já. Ég fekk bara bónusgreiðslu fyrir sigra, en það var ég bara 15 ára. Eðlilega. Þannig að ég er ekki vissum að PSV hafi borgað eitthvað. Enga samstöðubætur eða neitt. Sko, ég held að það hafi síðan bara komið inn í fótboltaheiminn fljótlega eftir að ég fer og þá kannski aftur reiknað eitthvað í mestalagi það, sko. Nei, þetta er svolítið merkið þetta, því að þarna er þetta magna að fá svona leikmann frí. Ég meina, pældi í þessu. Nei, pældi í þessu. Sko, bara í Frank Arnesen sem var þarna íþróttastjóri hjá PSV sem sagði að hann hefði bæði sænað á sama degi besta unga leikmann í Evrópu og í heimi. Þá þú og Ronaldo. Já, voru við tveir. Þú voru ekki heyrt að segja þetta? Jú, ég las þetta, sko. Já. Og með stór fyrirsögn náttúrulega. Já. Ronaldo var náttúrulega bara ekki valla efnilegastur í heimi, hann var bara að verða bestur þarna 18 ára. Varst þú búin að heyra, hefðu þú heyrt á þessum tíma að hann var mögulega eldri en hann var, sagðist þér var þessi saga á flegiferði þá? Eða? Hún var það alveg, en svo er það bara bullins og allt annað, sko. ég var allavega bara 15 að vera 16. Já, með hökutopp. Reyndar með hökutopp fræga, en sko ég var bara stráklingur. Þó ég hafi verið svona stór og stæðilegur úlingur og gat alveg plummi hér í meistaralog. Ég var bara stráklingur með við hann þegar horfðir á bara líkamsbyggð og þróun í vöxtunum, alltaf 2 árum eldri en ég, allt í lagi, sko, ég þurfti ekki að skammast mín. Nei. En þetta var bara fullvaxinn kallmaður, íþróttamaður, bara vélmenni, sko. Já, en sko þetta er náttúrulega fyrir bossmann. Þetta er auðvitað áður en þessar reglur settar upp og annars slíkt. Ég meina, þetta var eins og til dæmis meira áttar tvist. Ég var að skoða einhver gömul dagblöð hvernig sko afiðinn kom pappaðinum til Lókarinn í Kanada. Hann náði tróðunum fyrir 16 ára afmælisdaginn svo hann teldi ekki sem útlendingur í belgíska boltanum. Já. Sem hefur bara verið langt á undan, það var bara engum öðrum dottið í huga að gera þetta á þetta var náttúrulega sérstætt þegar liðin máttu bara vera með 3 erlenda leikmenn. Já, 2 eða 3. Þannig að þetta skipti miklu máli á þeim tíma og þetta var ágætlega að hugsa hjá Ava, nafna mínum, að vera með þetta á hreinu. Og svo voru eitthvað reglur, sko, ef þú ert búin að vera í sama landinu í x tíma, þá taldir ekki lengur, það var ekki lengur talið og væri erlendur leikmaður. En ég held að það veri eitthvað 4-5 ár, sko. En eins og hérna, þetta er Bossmann og þarna er þetta hollensku fótbolti á flegi ferð og þú kostar akkurat 0 krónur. Svo félagaskipti milli lið á Íslandi hafa verið þannig að þetta hefur kannski verið 2 milljónir, 3 milljónir, 5 milljónir. Þetta hefur verið svona mjög lítið. 14 milljónir fyrir 30 hafsend. Ekki síðustu ári það. Það hefur svona aðeins breyst kannski síðustu ári, já. En þetta kveður við nýjan tón. Já. En er það ekki líka bara í takt við bara einhvern veginn? Verðbólgu. Jú, allt og allt. Það þarf að taka allt inn í. Já. Ekki segja mér að launin á Íslandi séu þau sömu og þau voru fyrir 10 árum. Akkurat málið. Þannig að, nei, ég meina, er þetta ekki bara nokkuð fair díll fyrir alla aðila? 30 hafsend bara
Á alveg klárlega, þú veist 3-4, hann bara í topp standi og bara einn af betri hafsendur deildarinnar undanfarin ár þannig að, og ég meina Breiðablik ég held að áhuginn hafi fyrst kveiknað 2023 frekar en 2022 þannig að það búið að vera áhuga án og lengi úr Breiðablik. Sko, það einn hafsend sem aldrei verið að bjóði í eða neitt slíkt sem að ég farin að halda við sem að vann með þetta eigamenn hérna Sigurður Arnar Magnússon það var enginn sýnt honum áhuga spilar í svörtum skóm skora mörk sem að eitthvað sem að ég kann rosalega vel að meta við hafsenda sem skora mörk hugsaði hvað tíman eru breytir þegar að fyrsti maður mætti var ekki blanko hérna Mexiko í hvítu takaskónum núna ertu bara, ef þú ert í svörtu takaskóm þá er tekið eftir því sérstaklega hann spilar bara í svörtum takaskóm gamli skóli sko hann fekk þetta 1-21 landsleik á sínum tíma og hérna svo maður auðvitað að horfa Tómas Benko, hún gengur vel Geti þetta verið leikmann sem einhverju hægt að horfa til? Já, bara hafsend sem ennur að verjast? Klárlega og ég meina mikil ástæða fyrir bara velgengni í IBVF undanfarin ár, alveg klárlega þannig að, maður er svona gerðin þú veist, ég veit nú ekki hvort það sé staðfest að engin lið hafi tjekkað eitthvað svoleiðis hvort það vilji verið í eigum eða hvað það nú er sko, en hérna, þetta er klárlega frábær leikmaður. Heldur betur, við slum kíkja aðeins yfir í ensku úrvalsdeildina hér við ætlum að klára vikuna förum í ensku úrvalsdeildina með múrbúðinni við ætlum að kíkja á leik Wolves og Arsenal sem fór fram á miðvikudagskvöldið og með múrbúðinni að sjálfsögðu og nú komið þetta skemmtilegt dóti í múrbúðina það Malbiks viðgerðir á 7.900 kall það að segja að þú hendir bara einhverju dóti þarna í hóluna og það lagast og ég að fara að ná mér í þetta heitir Asphalt frá Potmix Malbiks viðgerðir ekkert mál 7.900 kall við förum þá bara og tökum hringveginn og verðum með nokkuð svona póka og fyllum í 7.900 það er kæðlega fyrir það það var, las ég ekki viðtalið eða sá ég viðtalið mann sem var að leika sér því það var hans metnaður að fylla í hólur á þjóðveginu hér hann þá getur farið í múrbúðina og steður umferð má hleypa strax á viðgerðarsvæðið hraðharnandi Malbiks viðgerðarefni takk kærlega fyrir það Arsenal tapaði 2 mikilvægum stigum í titilbaráttunni á miðvikudagskvöldið með ólíkindum lið í neðsta sæti náði að snúa við 2-0 tapi í 2-2 jafntefli á einhverjum 25 mínútum. Nú ætla ég að vara fólk við því að Gunnar Birgisson tala tandur hérna í íslensku. Hvað gerðist þarna á miðvikudaginn, Gunnar? Bara, þú veist, klukka rétt 2 ára sólarhring, sko. Ég meina, mörkin sem Arsenal hefur verið að fá á sig og þú veist... Þetta er eiginlega bara farsakent þannig séð, þú veist, og þetta Er ekki bara að finna fyrir pressunni? Stressið? Nei, ég held að sé alls ekki þannig. Ég held að, Nei, ég meina Þetta er eitthvað grímur Nei, haldið þið það? Já, ég fælt það Ég bara, þetta eru skrítið, eru ólíki sjálfum sér Já, þú veist, ég held að þú geta spilað þennan leik 100 sinum aftur, hann myndi aldrei fara 2-2 En sjáðu samt En það ekki líka hluti á þessu að þú færð bara að spila leikin einu sinni á hverju tímabili og þetta þá leikinni sem þú mátt ekki klúra hlutunum Bara absolutt, en fyrir mér þetta, fannst þér þetta vera, þú veist fannst þér ástæðan fyrir að Wolves jafnaði að Arsenal fann fyrir einhverju pressu eða Nei, bara heilt yfir Þeir vissi bara, við megum ekki missa stig, Ég er alveg sammála Tvönum haldaði sig með þetta og voru síðan bara ekkert með þetta Ég er alveg sammála að frammi staðan í undanförnum leikjum hefur ekkert verið kannski frábær en þú veist eftir stendur samt að þetta er lið sem Þetta er óheyrlega lélegt og ég meina sjáðu síðasta hálftíma í leiknum sjáðu hvernig Arsenal-leikmennir haga sér sjáðu hvernig Arsenal-leikmennir haga sér Hvað meinar þú? Já, tefja á móti Úlfa þetta var Arsenal-legt þetta var Trossard bíó hann í lokin þetta var Arsenal-legt þetta var Gabriel að þykjast illt í haustum þetta var fáránlegt á móti Wolves Sammálaði þú veist, og ég er alveg sammála því að þú veist, þeir mættu gera betur í að loka svona leikjum, ég er alveg sammála því en mér fannst þetta ekkert eitthvað að vera eitthvað ég meina, við höfum alveg séð þetta frá öðru liðum Nei, ég hef aldrei séð liði efstasætti tapa niður 2 marka fórustu á móti
neðsta liðinu, þetta eitt hræðilegasta lið í sögu en skúrastildar. Horfur á Arsenal og hugsar þetta er meistara bragur yfir þeim hvernig er bera sig inn á vellinum, hvernig þjálfarinn lætur á hliðalínunni, hvað leggja upp með sem orðið bara nýjasta stóklið í sögunni. Fyrst þetta svona meistaralið. En eftir stendur samt að þrátt fyrir þetta og þó að City vinni næsta leik að þá mun City ekki ná þeim, það að segja, þú veist, það ennþá 2 stafa bil þarna á milli og þeir eru efstir í meistaraldir. Þú veist, mér finnst þetta að vera... Tottenham er í 4. sæti meistaraldir, sko. Já, ég veit alveg að þú kemur alltaf með eitthvað svona, en þú veist, mér finnst þetta að vera samt, þetta er rosa reaktíft og það er svona öll umræða einhvern veginn núna. Þetta var disgusting leikur, þetta var hörmulegur leikur, kunni ekki vera að reyna. Ef ég hefði sagt við fyrir tímabil að Stuðlinn á Arsenal myndi vinna deildina væri kringum 1-6 á þessum tímapunkti, þú veist, ég meina, þú ekki vera horfðu á bara síðustu leiki, horfðu á Brentford leiki, já, ég veit það, horfðu á Nottingham Forest leiki, horfðu á þennan leik, horfðu á Manchester United leikin, þetta frammistaðan hefur ekki verið nægilega góð, ég er sammála óslitin er ennþá verri, já, þú veist, já, en ég meina, aftur, eftir stendur, efstir, 2 stiga fórusta, þið verða búin að stinga af. City voru bara að kveikja á sér. Já, City líka er að fá inn eitt besta leikmann í heiminum fyrir 2 árum síðan, kaupa world class hafsend og kaupa world class kantmann. Eðlilega kveikir svoleiðis lið á sér. Já, ég meina, en þú veist, ok, Eiður, hvað sáum við þarna á miðvikudagskvöldið? Ég fann fyrir gleði allavega. Já. Undir lokleiks. Ég er orðinn svo þreyttur að horfa á þetta Arsenal-lið, sko, það er svo... Á tímabili, þeir voru miklu skemmtilegir að horfa á og þetta hefur bara aukist svo mikið, þetta bull sem er í gangi, sko. Þeir brjóta, þá er aldrei brotið á þeim, þá eiga allir að fá spjald í kringu sig. Það er bara óþolandi að horfa þannig típur inn á vellinum. Góðir, jú, geta verið solid, já. Eiga er möguleika á að vinna deildina, 100%, en eitthvað þarf að breytast rosalega mikið til að einhver segi bara hlutlaus maður horfið á Arsenal og segi þetta var nú aldeilis verðskuldað að vinna deildin í ár með við skemmtanagildi og hvernig er lagt upp í leikin. Þeir þurfa svolítið að þóra þessu bara eins og þetta passífa nálgun við sjáum Twitter-akkántin ásækjaði hérna TikTok-akkántinni á Úlfunum og þetta var ábyggilega rosalegasta burn sem við höfum séð á seinni árum. Það er alltaf alltaf til einhverja klippur frá Arsenal, þetta hefur ekki verið gert. Nei, þetta er frá Úlfunum, þetta er Úlfandi með og hér sína Gabriel Martinelli, leikmenn Wolves er að fara með boltan að hotfónum til að reyna íta. Declan Rice tók mesta tíma í sögu tímabils við að taka þetta hot. Opta kom með þau gögn núna í gær. En ef við ætlum að tala um Opta-gögn, ef við þá ekki að tala um... Hér er Gabriel þykist að vera meiddur. Ef við ætlum að tala um Opta-gögn, ætlum við þá ekki að tala um, þú veist, Wolves er með 0,29 í XG í þessu leik, Arsenal er með flestar sendingar og síðasta þriðung, Arsenal er með flestar snertingar í vítateg andstæðingarna, þú veist, lið liggja aldrei aftar heldur en á móti Arsenal. Það er bara erfitt að spila á móti svona liðum. Það er ekki erfitt að spila á móti Úlfunum. Þetta er eitt lélegasta lið sögu en skúrastildra. Þetta er ræðilegt lið. Það getur Rúben Amorim fór þarna og vann 4-1. Rúben Amorim fór þarna og náði 4-1. Öll liðin í við verðum nú að tala virðingu um deildina líka. Þetta er besta deild í heimi. Öll liðin í ensku úrvalsdeildinni geta alveg varist á tegnum. Það geta öll lið í veröldinni. Það er ástæðan fyrir að fótbolti er skemmtilegasta íþrótt í heiminum. Það er að öll lið geta varist og reynda að halda markinu sinu hreinu og sett síðan svona leiki upp í eitthvað svona kaos. Þetta var skrítin framistæða hjá Arsenal. Það er enginn að segja neitt annað. Ég þól ekki svo fyrir allir bara eitthvað, tjók, eitthvað leiðilegasta lið, söguna, eftir stendur efstir í meistaradeild, efstir í ensku úrvalsdeildinni. Er það ekki það? Þá ætlum ég að spyrja þig. Vist að allir að tala um tjók. Heldur að þeir séu sjálfur farnir að trúa því? Enn og aftur? Enn eitt árið? Þú ert betur til þess fallin að svara því. Ég hef náttúrulega ekki verið á þessu. Það er náttúrulega stór hættur ef að Arsenal leikmenn eru farnir að trúa því sjálfur. Arteta fannst mér sína veikleikamerki í viðtali eftir leik. Talum bara við fengum bara það sem við áttum skilið. Það átti hann ekki að gera út á við, hann átti aldrei að sparki raskati á mönnum inn í klefa, það sem er. Og út frá hans svona hegðun, þá kemur bara tjók og það með vera aftur og ef þetta væri veðhlaupahestur eða Arsenal, þá verður með seconditis eins og það kallast.
Sko, ef Eiður, þú varst í auðvitað Chelsea-linu sem vann þetta eftir að þeir Ég meina á tímabili í ár erum við að tala um hvort að Arsenal sé að fara að bæta metið með mörk fengin á sig að þeir byrjuðu svo vel. Hvað gerðist? Já. Það er ekki brjálu meðsli búin að eiga sér stað. Nei, þeir hafa dottið út svona sitt á hvað, Saliba og Gabriel en nei, það er ekkert brjála búið að gerast, þú veist, Calafiori, þetta er eitthvað aðeins út og Timber líka, en þú veist En Eiður, það er rétt, varnarlínan er búin að vera svona sirka svona. En Eiður, þegar þið vinnið þetta 2004-2005, þá langt síðan að Chelsea hafði unnið titilinn og ég meina 50 ár. Já, 50 ár. Og þið eru þarna 3 í aðalhlutverki, það er Terry, Lampard og þú og þú veist, engin ykkar hafði unnið ensku úrvalsdeildina og kannski þess að þekkingu að vinna svona eins og þetta var á þeim tíma. Það verðist vera rosa erfitt þegar landsjóðum vinnur að vinna aftur. Og þú veist, á þeim tíma voru þetta Arsenal voru ósigrandi árið áður en þeir vinnið deildina. Var oftur svona, ef að koma eitt jafntefli hér og þar, var þá bara heyrði að Chelsea þeir eru ekki alveg með þetta, þú veist, þeir munu tjóka á þessu að lókum. Nei, af því við byrjuðum deildin ekkert fljúandi. Nei. Við náðum í ágætis úrslit, unnum leikina sem við áttum að vinna. Já. Það meðal United í fyrsta leik. Förum og rétt. Við erum bara vinna 2-1, 1-0. Þessa fyrstu leiki. Já. Þangað til allt í einu fundum við bara systemið. Því þetta var svona fyrstu mánuð, Mourinho var ennþá að reyna að finna svona, hvar liggur takturinn í liðinu og ég vil meina að þegar allt í einu breytum við og setjum Damien Duff á hægri væng, vinstri fótar sem var svona nýjung á þeim tíma og Arjen Robben kemur tilbaka úr meðslum, Drogba eða ég frammi, annars var ég færður niður á miðjuna, þá allt í einu kom eitthvað bara small eitthvað og við vorum ekkert að fara að tappa neinu leikjum. Right. Þetta var ákala solid á þeim tíma. Ég er náttúrulega með besta markmann í heimi. Við fengum okkur 15 mörk á heilu tímabili. Þetta er bara ótrúlegt. Já. Og ég er búin að hlusta á John Terry tala um það ennþá. Það pirrar hann ennþá þegar hann horfir á bæði leikina og mörkin sem við fengum á okkur. Hann hugsaði, við áttum bara að fá svona 5 á okkur. Já, ég skal segja ykkur það og það var einmitt sagt honum það að Darren Pletcher er fyrir innan í markinu sem það er allavega 1 mark af þar í sigrinum fræga Old Trafford sem við rifum hann upp setna í hlaðvarpi þar sem við fjöllum þann leik bara ítarlega. En þannig að þín skoðun City vinnur þetta? Hvað segirðu? Þín skoðun að City vinnur þetta? Nei, mín skoðun er ekki að City vinnur. Það er búið að opna hurðina ansi oft fyrir Manchester City í ár og þeir á aldrei gengið inn hurðina. Og það kemur ekkert óvart þegar við mötum klúðra einhverju í En þín? Ég vonaði innilega. Já. Því miður þá bara er Arsenal bara komið aðeins inn að beini hjá manni og svona pyrringin. Er það að tala um að þið eru leiðilegir? Já. En þeir reyndu að vera skemmtilegir og það hefnaðist ekki. Þannig að þú veist, verður þá ekki að reyna að fara aðra leið? Jú, þeir verða að gera allt til að vinna þetta. Já, ég er að segja það. Þú veist, bara íta því yfir inn. Þá bara vera ennþá leiðilegri. Fleiri hótspinnur. Fleiri hótspinnur. Já, við slum fara yfir í meistaradeild Evrópu. Það er sjálfsögðu nokkuð með doktorfútból og meistaradeildin á miðvikudag og þriðjudag. Það sem Anthony Gordon myndi okkur á það að hann er eitt besti fótboltamaður heims. Nei, kannski ekki en hann allavega var rosalúr og hann setti 4 stykki á móti Karabakh og ákaflega samfannandi hjá Newcastle-mönnum en úrslit miðvikudagskvöldsins hljóta verið Bótu Glimt, það er að segja Glimt unnu Inter 3-1. Eiður, þú fórst í Solskjær fyrir 10 ára síðan. Fyrst þess að kynnast þetta var svona sjá hans hvernig norsku fótbolti virkar. Og ég hef spilað á þessum velli. Já, þú veist getur þú eitthvað skýrt fyrir okkur hvað er í gangi hérna í Noregi núna eða það er bara sérstaklega á Glimt? Já, það er stefna sem þeir settu sér sem félag að það er ekki bara úrslitin skipti ekki aðalmáli það er hvernig er spilað hvernig hlutin er unnir hvernig þá koma sér upp völlin og búa til marktækifæri það er svona það helsta svo er bara ömurlegt að fara þarna Já. Það bara getur verið alveg hræðilega kalt völlurinn alveg á jaðrunum að vera leikhæfur meiri sem fyrir normenn þá getur rétt ímyndaðir einn
tattúeran Ítala frá toppið til táar sko, að með nýtt gel sem það frosið hérna í bótu. En fyrir þig sem er spilin á hæsta leveli, hvað finnst þér að, þú veist, gerðgræsfótbolti ólíkur venjulegum fótbolta? Hann það. Og sérstaklega í svona aðstæðum eða mjög blautt eða jafnvel hálffrosið. Og það fer ekkit fyrir menn sem spila á grasi eða æfa á grasi dagstaglega að fara á gervigras, það getur alveg verið hættur. Þannig ég kaupa alveg rökin sem koma frá Mílan eða Inter Mílan að tala það að menn voru í meiðsla hættu á þessum velli af því þeir eru bara ekki vanir í. Nei. Þetta svolítið eins og bara þú veist, æfa tennis alltaf á grasi og fara síðan bara inn á parkett sko. Þú veist, þetta er bara einhvern veginn þannig munur. Undirlagi bara skiptir svakalegu máli. Hvernig fannst þér þetta sjálfum þegar þú varst að spila að bara fara yfir á gervigras? Fannst þér óþægilegt eða fór það taugadráður að spila á gervigrasvöllum? Nei, mér finnst það gaman að því að það kemur meira reynsli og það er svo mikill hraði á boltanum. Þannig að sendingarhraðin er svo hár en í moldi þá þurfti ég ofta að fá, en ég er alltaf orðin 37 ára sko, þá sagði Óli Gunnar bara, heyrðu, þú ert ekkert að fara út á völl í dag, því það var æft á gervigrasvöllum einasta degi. Þannig ég eftir leik, þá fekk ég 1-2 daga bara í algjöru recovery eða bara inn í gymminu og eitthvað. Það er eitt sem er magna með Norðmennina og Gunnur, þú þekkir þetta vel, að þeir eru mjög góður að þjálfa íþróttamenn og þeir eru super fit, þessi norsku fótboltamenn eða saman hvað það er. Þeir heldur þetta að vera búin að krakka kótið þetta svona 90s þegar að þeir voru sko hlaupatölur, leikmannir Rosenborg voru eitthvað allt annað en annars staðar bara í Evrópu og ég held að Mílan hafi fylgst vel með þessu hvað þau væri að gera þarna. En þá fóru þeir að æfa á svona eins og skíðagöngumenn og svo komið ljósið þeir fóru allir að tókna eftir þeir læri síðan þarna. Já, það fóru í hraðaþjálfun. Já, hamstringurinn bara fóru í 20 hjá þeim. En þetta er rosalega íþróttamenn. Já, og það er bara svona einhvern veginn í, þú veist, menningunni hjá Norðmönnum að bara vera super fit, þú veist, það er bara, mann finnst að vera svona, þú veist, og sérstaklega með þessa topp íþróttamenn að, þú veist, það er svona, það er sama þar, að mann finnst þeir vera, þú veist, og mann finnst þetta bótuglimtlið vera, þú veist, bara, mann finnst þess að þeir geti bara hlaupið endalaust, þú veist, og það hlýtur að vera erfitt að spila móti svoleiðis liði, sérstaklega þegar eins og þú talar að, þú veist, leikurinn er hraðari, en maður myndi samt halda, þú veist, að þú talar eins og sendingarnar og svona flæðið á boltanum er annað, að þá myndi maður samt halda, þú veist, að fótboltaleg gæði myndi samt alltaf, þú veist, vinna inn í end. Já, en ef þið líður ekki 100% til dæmis sem leikmann í Inter Mílan inn á vellinum og þú ert hálfpartinn byrjar að kvarta fyrir leik að völlurinn sé svona, veðrið sé svona, sjáðu hvar við erum, maturinn og hótelinn er ábygglega glataður. Það er 100% 100%. Þannig að þú tekur alla þessa litlu hluti, fara þeir þá inn í leikin hugsandi, heyrðu, nei, þetta er bara drífum mér að leik af og koma okkur hérna. Svo í ofanálag kemur að úrslitin er ekki með þeim, að þá verður það stóra fyrirsagnir. Sko, það er eitt sem ég verð að spyrja því að þú talar að hvart yfir hinn og þessu. Þetta tuðgen í fótboltamönnum, bara, þetta eru world-class tuðarar. Bara maður er svo sem verið í kringum mikið af fótboltamönnum í gennum tíðina. Hvenær eftir fyrirlin hætti maður að tuða? Það er alltaf allt ómögulegt og maturinn er vondur og rúminn er léleg. Það er mjög fljótlega sko. Þá bara hættu þessu væli að því við erum bara oft á tíðum ofdekraðir. Við erum ofdekraðir með það að svona, fá allt upp í hendurnar snemma kannski oft á tíðum aldrei það sem að við ráðum ekki við það, erum ekki tilbúin að taka við hvort sem eru fjármunir eða bara að vita það að þú þarf bara mæta á réttum tíma og þá er morgunmatur klár fyrir þig og það er tekið til eftir þig og svo ferðu bara í sjúkraþjálfun eða nudd og svo ferðu bara í gymið og svo ertu að fara á fótboltaæfingu. Svo er maturinn tilbúin upp á æfingasvæði eins og þetta er nú til dags. Og maturinn er tilbúin upp á æfingasvæði eftir æfingu. Þannig að þú basically sem atvinnumæður í fótbolta í dag þarftu að hugsa sjálfa þig og búa þetta í kvöldmat. Ef þú segjum að þú sitt bara einhleipur. Nú er það komið inn, náttúrulega það er svo mikið lagt upp á mataræðinu, að félögin eru líka með kvöldmat upp á æfingasvæði fyrir þá sem vilja, eða
eru ekki í sambandi eða hjónabandi, eru ekki með fjölskyldu með sér. Þannig að þú þarft eiginlega bara að hvíla þig og sofa. Já, alltaf hitt kemur bara. Og hitt bara komið með, sko, og svo bara tekur venjulegt líf við. Þetta er bara... Bankar upp á. Þá hættum við að tuða. Já, þá hætti að tuða. Þá erum við bara þakklátir fyrir allt sem gerðist. En mér fannst samt sko, mér fannst full mikill fókus, jú, maður skilur að þetta geti farið í taugarnar á Inter að spila þarna á Aspmíra, en mann fannst full mikill fókus, sérstaklega svo sá þarna einhverja klippur úr sjóunni hjá CBS, þar sem að Henry og Richards og Carragher voru að fara yfir málin. En það má svona ekki gleymast í umræðinu sko að, þú veist, glimt fara til Madridar og vinna Atletico Madrid, glimt fara og spila á útivella móti Dortmund, gera 2-2 jafntefli. Þú veist, þeir hafa verið líka að ná í úrslit í burtu frá, þú veist, þetta er ekki bara heimavöllurinn. Ég ætla samt að setja síðan fyrir halda að Bodo Glimt hefur komað hana. Ég hef komið til Bodo, já. Og myndur frekar vilja fljúa þaðan til Madridar og mæta á völlin þangað heldur frá Madrid til Bodo, heldur að væru spenntari að fljúa til Madrid eða frá Madrid þangað. Eflaust, ég er Bodo-kall sko. Já, en ég bara tala komast í kuldan. Er það ekki líka atriðinni hjá bæði áhörundum, leikmönnum öllu, þetta er svo rísa munur, en ekki minnskilum mig, ég er ekki að tala niður gæðin í Bodo Glimt liðin. Nei. Þeir kunna alveg að spila fótbolta og gera það virkilega vel, sko. Já, frábælega og svo maður... Þú veist, þetta er bara eins og umræðan byrjaði raun og þetta er bara ákveðið svona system sem að þeir, þú veist, treysta og trúa og svo kemur Kjetil Knudsen bara í viðtalið til leik og segir bara, þú veist, þetta var ekkert okkar besta frammistaða. En ég meina, nú verðist allir fá okkur flott gigg í dag. Kjetil Knudsen, hvernig getur hann ennþá verið þarna? Ég held nú reyndar að það sé, sko, hann er held ég á algjörlega stórkostlegum díl og ég held... Stórkostlegum díl? Já, býta aðeins. Okay. Það sem ég heyri að það, nú hlusta ég á einhver svona norsk fótboltahlaður, þeir tala það að Kjetil Knudsen sé með og hafi sett frá byrjun þegar hann tekur við liðinu, þegar það var ekkert sem stemdi að þeir væri að fara í þessa vegferð, að hann væri með prósentu af hagnaði úr Evrópukeppnum sem hann fær laðar inn á sig. Þá er hann einhver einstakur samningamaður að láta sér þetta í huga sínum tíma. Ég er að segja það. Já, eða óbílandi trú og já, það verður að vera. Þannig að, þú veist, ef að það er, þá er þetta náttúrulega bara einhverja skriljónir. En svo lestir leikmenni sem voru með meistarabónusun. Það voru eitthvað, herru, hvað viltu meistarabónus? Ég skrifði þetta. Já, þetta er svolítið svona eins og að falla við Barcelona. Já, ef við föllum þá vil ég tvöfaldar samlingi. Já. Ekkert mál. Það var einn. Klúbb Brugge, þínu gömlu félagi gerir 3-3 jafntefli við Atletico Madrid, það sem að þá er allt undir í seinni leiknum þar, Leverkusen unnu Olympiakos 2-0, kannski minnst spennandi viðregnar þessu öllu saman. Skulum kíkja aðeins á meistaradeildina á þriðjudaginn. Já, það var auðvitað að vera að spila í þessu öllu saman. Já, Smass er norska namið og við spilum stundum hérna Smass eða Pass og Paris Saint-Germain tókum Monaco 3-2. Ousmane Dembele mynd okkur á það að hann er lélegasti Ballon d'Or vinnar sögunar. Hann er bara, hann skiptir engu máli fyrir Paris Saint-Germain þó að Ballon d'Or maðurinn þurfa að fara út af eða eitthvað slíkt. Þá bara setja þær í gírinn og Dúi kemur inn og hann er léleg, þú veist, þetta er bara, ég vil að hann skili þessum velum. Nei, ok, ég er ekki að segja að þið þurfa að sammála og ósammála, ég er bara að segja að þetta er bara mín skoðun, ég er bara þessi leikmaður er bara mjög flottur, glæsilegur fótboltamaður, en hann er aldrei bestur í heimi. Á þessum tímapunkti? Bara, hvað... Ekki núna. Nei, en bara... En það er ástæða fyrir að hann vann þessi velum. Já. Það er ekki algjörlega út í hött. Nei, en Vítinni... Var Fabio Cannavaro, var hann bestur í heimi í fótbolta þegar hann vinnur þetta? Hann var heimsmeistari. Já, hann var heimsmeistari. Já. Einn bara. Já, en það var á það var undan þessum Messi Ronaldo tíma. Ok, Pavel Nedved, var hann bara bestur í heimi? Nei, þá var engin svona algjörlega ábyrgandi. Við vorum núna... Það vorum ekki að taka eftir þeim jafn mikið og það er talað fótbolta núna.
Já, ég var að tala með vinni mína hvað George Weah hefur verið stórkostlegur, svo vorum við að skoða rekord þess og bara, hann skoraði nú ekkert meira en þetta. Veist, í minningunni var hann að skora 3 mörkum hverja helgi. Og hljópa alltaf yfir allan völl. Hljópa alltaf yfir allan völl, skoraði. En ok, Dembele, allavega, hann fer að út af í stöðinu 2-0 undir á móti Monaco meiddur og Paris Saint-Germain vinna leikinn 3-2 og koni frábær mál og voru líka einum fleiri í seinni hálfleik. Krísan í ítölskum fótbolta algjör. Galatasaray 5, Juventus 2 og ég meina, Eiður, þegar þú ert að fylgjast með þessu hjá Juve, þá þetta, þú veist, Vieri, Vialli, Ravanelli, Del Piero og eitthvað svona gæjar frammi og svo þegar þú fórst að mæta þeim bara seinna. Núna Weston McKennie sendið þeirra. Já, við fórum nú aðeins yfir þetta einhverjum þætti. Það þykir mjög skrítið hvaða leikmenn sem við sjáum kannski ekki standa sér nógu vel í ensku úrvalsdeildinni. Það getur alltaf gerst. En maður hefur alltaf haldið að stærstu liðin á Ítalíu eiga að vera með svona sambland af stærstu nöfnum í heimi. Já. Það er nú ekki svo langt síðan að við vorum að horfa á Zlatan í ítölsku deildinni. Við vorum að horfa á brasilísku Ronaldo. Hver það núna sem að maður hugsar, já, þessi bara í topp 4 í heimi. Sáleik maður bara ekki tilhældig. Í ítalska boltanum þessum myndir, þetta nýðurlegandi, þetta 5-2 tap á móti mínumönnum í Gala, sem að þessum mörkum var ákaflega ódýr sem að Tyrkirnir skoruðu og þeir þurfa núna að snúa við vinna með 4 mörkum í Torino. Fréttnar og leik Benfica og Real Madrid, þær voru svona heldur súrar, þar sem að einhvern veginn auðvitað Vinny Junior skora stórkostlegt mark fyrir Real Madrid. Það svona hittnar í kolon. Mourinho fekk rautt spjald og það var þarna ekki fyrsta sinn sem að leikur með Mourinho snýst eitthvað allt annað heldur en bara fótboltan og úrslitin eftir leik. Nei, en hann vildi svo sem ekki taka neina afstöðu í þessu máli. Nei, og reyndi að dæversta umræðinni, maður hefði kannski freka bara komið með eitthvað svona no comment. Því hann reynir að dæversta umræðinni. Mourinho komið no comment, vá. If I speak, I'm in big trouble. Nei. Hann hefur alveg gert hann aðeins. Ég Vinicius Junior náttúrulega frábær leikmaður og skorar þetta góða mark, en hann náttúrulega verið mikill hitt í kringum hann svona, og hann óvinsæll á Spáni. Ég held bara, já, hann óvinsæll á Spáni og hjá mjög mörgum andstæðingum Real Madrid hann mjög óvinsæll, en ég held bara bottomline alveg sama, þú veist, hvað þeir finnst Vinicius, alveg sama hvað þeir finnst þetta atvik eða öll atvik sem að hafa snúist í kringum hann, leið og setur treyjuna yfir andlitaður, þá ertu að viðurkenna einhvern ákveðin klæm. Já, ég ekki alveg saman að því. En fyrir það fyrsta, kynþáttafordómar átt. Algjörlega, og ef það kemur ljós að þetta þá á hann skilið sem lengsta refsingu sem sögu fara af. Þannig að tökum það skýrt fram. Þegar ég á Spáni 2006 sem eru, 20 ár síðan, þegar leikmenn töluðu sín á milli inn á vellinum, liðsfélagar, þá héldu við fyrir munnin. Okay. Það var því að Spánverjar voru bara aðeins á undan að greina allt og lesa varirnar og bara, þeir eru alltaf eins og við tölum hérna Barcelona daginn að öll blöðin og allir útásættir daglega, þetta er 34 þættir á dag Þá var að lesa þetta mætti bara og finna það er allt fundið og þess vegna byrja þetta að halda fyrir munnin þegar talað til þess að sjást ekki. Nú veitum við ekkert í hvaða skilningi þessi leikmaður var að gera það ég er ekki að taka upp hanskan fyrir hann en þetta fannst mér ekki óeðlilegt. Þetta er þessu sem búið að vera, við erum búin að sjá þetta í fjölda mörg ár. Ég held að seinni leikurum verði algjört lovefest því að ég held að Jose Mourinho, hann veit alveg að Florentino Pérez að horfa til sín. Florentino Pérez vill fá Mourinho aftur til Real Madrid og ég held að við munum fá einhvern auðmjúkan Mourinho þarna til Madridar, talandum hennar stórkostlega félag og hennan æðislega tíma sem hann átti hjá félaginu. Hann muni svona setja inn soft umsókn sig til Real og Florentino Pérez tækjan. Það held ég að sem hann vill og hann mun knúsa alla þarna þegar hann reyndir í leikbanni en hann mun sjá til þess að einhvers staðar verði myndavélar fyrir leik þar sem hann knúsar Mbappé og hún jafn trúandi og að vera bara einhvers staðar upp á hóteli og þykist ekki vera að horfa á leiki. Já, það verður eitthvað. Það alveg jafn trúverið hjá honum.
Það verður eitthvað þegar að þessi lið mætast í setinu sem Borussia Dortmund ákaflega solid og talandum ítölsku niðurlæginguna sem verðist bara engan enda ætla að taka 2-0 sigur hjá Borussia Dortmund gegn Atalanta þannig að aftur þarna, Skamakka fremstur já, Skamakka kallinn gamli Vestam hetjan Já, þetta bara ekki nógu gott, þú veist, það bara leiðilegt að horfa upp á þetta, við erum nú mikið að tala um ítalska boltan hérna, núna vorum að ræða 90s tíman þegar bara Ítalir stjórnuðu fótboltanum, það af sem áður var. Ég hefði viljað fá Teun Koopmeiners eins og í enska boltan, ég held að, þú veist, ég held að hann endi þar nú, eða einhver staðar í einhverju topplið á Spáni eða Þýskalandi eða eitthvað, en ég hefði ekki viljað fá hann í Juve. Nei, en ég hrifin af Teun Koopmeiners. Já, hollendingurinn aðeins kíkja yfir í Evrópudeildina og sambandsdeildina bara örstuð með Samirja besti bitinn, já eins og Snorri segir Snorri Steinn, það ekkert gott eins og góðu fiskur og Dr. Fútból fór út að borða með Albert Ingarsen sem borðaðar ekki fisk og hann var sér til skammar að spýta út þorski og svona eins og eitthvað smábann og neitaði að borða fyrst þorskkinnar og fór svona pot í matinn eins og smákrakki og þetta var þið geti séð þetta á YouTube þar sem hann verður sjálfum sér til skammar en við bara förum aðeins í þetta ég náði aðeins að fylgja horfa leik Brann og Bologna þar sem ég var var að horfa hann í símanum sem að Jón Daði Þorsteinsson mókanum einhvern veginn yfir nánast af marklínu. Já, það var dauðafæri. Já, það var samkvæmt dauð. Ég náði ekki alveg hvernig gerist það fyrir ég sé ekki nógu vel á skjáin, maður var svona einhvern veginn að... Þetta klapsettur hótt. Já, og hrikalegt færi sem þeir fengu þarna 1-0 tap. Svo ég eitthvað að reyna að rýna í það, mér sýndist Italiano og Freyr ekki hilsast eftir leik. Ég sá það ekki. Nei, það var eitthvað, kannski var það bara eitthvað bulla, því ég sá bara Italiano gerði eitthvað svona vinkað eitthvað, þetta var einhvern veginn, það oft hiti í kringum hann og en allavega flottur sigur fyrir Bologna en þetta ekkert búið? Nei. Alls ekki? Jú, ég ætti búið. Þeir ekki Brann að fara að vinna Bologna með 2 mörkum úti. Ég bara hef mikla trú á Freysanum og þessu Brannlið. Þeir voru fínir á löngum köflum í þessu leiki í gær, sko. Úrslit gerdagsins voru hins vegar 3-0 sigur Nottingham Forest á Fenerbahce. Í Fenerbahce-liðinu ertu með Skriniar og Ederson í markinu, Skriniar í vörninni, þú ert með Nelson Semedo, þú ert með bestu leikmennina í tyrkneska landsliði að margaðum afsakið, Mert Muldur, Atakurklu sem hefur nú reynst okkur erfiður, þeir voru hérna með Sheriff 2600 barni frá Fraklandi nýbúnar að kaupa hann, Talisca, Guendouzi og hérna N'Golo Kanté, svakalegt lið hjá Fenerbahce, Nottingham Forest bara gjössanlega pökkuðum saman. Gjössanlega. Sýnir þetta ekki aftur styrk ensku úrstildarinnar? Jú, eða bara hvað nýr þjálfari getur blásið miklu lífi í mannskapin. Það skiptir engu máli hverju maður hendir hérna út, það alltaf eitt tromp í ermi. Nei, þetta kom á nanosekundu. Ágríns, ég ber, já. Murillo kom að á hljóp úr hafsendastöðinni, milli línana og dundraði fyrir utan teig framhjá Ederson. Það smá munur á Ederson og Donnarumma að kemur að verja skot. Hefur einhvern tíma verið eitthvað smeykur, verið einhvern svona markmaður sem bara hefur komist á móti einn og móti markmanni og verið bara svona, herðu, ég þarf að setja þennan alveg út við helviti stöngina eða einhver markmaður náðu einhvern svona 4 faktor að Nei, hrættur í 1 og 1 stöðu. Nei, bara maður stötti Gonzalo Higuaín þegar hann komst einn og móti Manuel Neuer. Já, meina það. Bara, þú veist, hann var bara eins og hann ætlaði bara hugsaði með sig, ég verði að setja stöngin inn eða eitthvað sko. Titraði. Nei. Ég, þú veist, og kannski að skota af einhver. Já. Með Peter Cech. Og þegar hann var bara í stuði, sko. Það fór ekkert margir inn. Nei. En það var engin svona sem ég hugsaði fyrir leik, já, þessi verið erfiður, minna. En það hlýtur svona... Þetta var Schmeichel, svona, þú veist, presence og yfirþyrmandi, kannski myndi ekki vilja fara upp í skallabolta þar sem hann að koma á kílan, sko. Nei. Það kannski meira smeyku við það heldur en að fá færi. Já, en svona klassísk færi bara, þú veist, það sem þú ert að fá hann kannski svona aðeins svona vinstra með við marktegin, fara skrúan í fjæri eða eitthvað svoleiðis, þú veist, þá hlýtur að vera, þú hlýtur að vilja frekar vera með, þú veist, eitthvað
bara minni markmið, David Raya heldur en Manuel Neuer Nei, hvað heitir hann? Fabian Barthes, ekki David Barthes bróður en eins og þegar hérna á æfingum hjá Chelsea, þegar það var verið svona 2 lið eitthvað, reyndur þú þótt að móka þínu liði svona að markinu og Peter Cech maður átt þetta ára aðrir sem sá það já, við erum hérna og setja hann strax í gang við erum tilbúin við erum Hilario byrjum þetta Cech í markinu okkur, let's go. Það voru flutt af öðrum leikjum í Evrópudildinni. Þeir eru lélegir núna, mínir menn í Lille, umulegir. Þeir töpuðu 1-0 á heimavelli síni fyrir rauðu stjörnunni. Celtic töpuðu á heimavelli fyrir Stuttgart 4-1 og sko, það er náttúrulega bara einhver tæp 30 ári að maður verið 74 ára og vonandi verður maður 74 ára. Eða hvað sem Martin og Níler gamall. Hann var þarna eins og svona eldri borgari í einhver svona spaugstofuskets í viðtalinu eftir leik. Hann steipan aðeins verið að harðna hjá honum og þetta var svolítið súrt allt saman eitthvað og 4-1 tap gegn Stuttgart bara með flott lið og þetta vel þjálfað lið og eins og við þekkjum nú í sambandsdeildinni unnu Fiorentina bílastokkarna og svo spilaði okkar maður fyrir Lech Poznan já. Gísli Goti stærstu úrslitin nú samt Sininski Móstaran á 1-1 jafntefli við Crystal Palace að ná 1-1, það skítaúrslitur í Móstar Palace voru bara mættir hann til að ná í jafntefli og ekki leggja slítið á sig eins og þau þurftu bara til þess að vinna þetta í London það voru fáránlega vel sett upp hjá eða hvað maður hefði bara aldrei að Móstar ætti ekki geta keppt við Crystal Palace það var svona Kups var að gera jafntefli við Crystal Palace sko hvað var Crystal Palace unni margar leiki það voru 11 breytingar á byrjunarliðinu í þeim leik en hvað eru Crystal Palace búin að vinna margar leiki á undanfötum? Einn í síðustu 14-15 eða eitthvað 25 þá gerði Breiðablik jafntefli við Móstar átíðvelli þaðan kemur þessi pæling kjör nei, kemur ekki pæling fyrir hverjum döttu út í byggarnum hvað bara Sininski Móstar Macclesfield já. það ekkit sérstakur bragur yfir Crystal Palace en ég meina þið hljótið að vera saman við því að Crystal Palace á að vinna Sininski Móstar sko en ég með fullri vinningu fyrir Salih með Possa og þeirra frábært starfi í Boston auðvitað á Arsenal að vinna móti Wolves og þetta bara allt svona sko við getum alltaf farið aftur og fundið einhvern leik þar sem að lið eiga að vinna þetta bara fínustu úrslit fyrir Palace já, heldur betur og svo taka þetta á heimavelli Logi Tómasson og félagar Logi Tómasson og félagar eru komin í frábæri mál Tyrkirnir unnu á útivelli Skendía þeir eru frá Albaníu já, og Logi Tómasson það er leikmaður sem þú þjálfað nei, Makedónu fyrirgjöðu Eiður hefur ekki þjálfað Logi Tómasson eða? Jú, hann var að láni hjá okkur í FH þegar ég var að gastu séðan með getin á langt í fótbolta? Já, því að hann með alveg ótrúlega hlaupagetu og flotta vinstri fót það er svona svolítið agarlaus og þú veist að ábyrgðarlaus í varnarstöðunni þannig að hann hugsaði leikinn mjög fram á við frekar en að sinna varna hlutverkinu fyrst en minna maður sá alveg líkamsbyggð og veist náttúrulega geggju típa sko, maður veit aldrei neitt og náttúrulega hvað þetta 5 ár síðan, það var náttúrulega miklu yngri og hausin á honum út allt sko þannig að það var gaman, við bara á þeim tíma vorum við bara með mjög þétta og góða varnarlínu, það var erfitt að koma honum fyrir þannig að ég setti hann oft inn á hægri kantinn bara til að koma inn á vinstri fótinn og brjóta eitthvað upp það gekk alveg ágætlega, menn það er mikill fótbolti þetta er gaman að sjá hversu vel honum vegnar, við ætlum að kíkja aðeins í ensku úrvalsdeildina að lokum, hún er hér Volt með Dr. Fútból já, við talum að elda stundum nenni maður ekki þá er gott að kíkja á Volt, stærsti matsiðl í heiminum þar á Volt mælum með Volt Plus enski boltinum helgina stórleikurinn er nú líklega bardaginn Norður Lundunir þar sem að Igor Tudor já, nafn sem hann bara dreigði upp okkur hatti orðin stjóri Tottenham það er ekki nema svona 40 manns meiddir þarna hjá Tottenham en þeir ætla hins vegar að mæta með lið og Xavi Simons sýndi ótrúlegan karakter og neitaði 4 daga fríi til þess að æfa þá skrifaði þetta eins og þetta væri bara hann hefði bara einhvern veginn farið upp í Everest og daginn eftir þá
Þetta var ótrúð, hann bara tók sér ekki frí og á að æfa, það var magna og bara ótrúð hvað þessi menn eru tilbúin að leggja á sig. Já, og var bara léttmjólk, ekki nýmjólk. Já, nóg. En Igor Tudor, þetta náttúrulega óvænt nafn sem þarna dregið fram í þessu öllu sem eiga, Tottenham hlýtur eiga séns fyrst að Wolves náði jafntefli. Já, þú leggur þetta bara svona saman. Nei, ég að velta þessu fyrir mér. Eiga ekki séns? Eða þetta engi séns? Þetta ekki leikur sem að Tottenham var mikið séns. Nei. Eina hættan sennilega fyrir Arsenal, það nýr þjálfari og það getur alltaf komið smá svona kikk í mannskapin. En það þarf ansi mikið kikk í þetta Tottenham-lið til að þeir ættu mikið möguleika. Það var rosalegar þessar klippur sem ganga núna framistöðu Viktor Jókeres á móti Úlfórum sem að einhverju búin að setja everybody was kung fu fighting undir einhverju svona lélegri útgáfu og það sprengklægilegt. Jesus eða Jókeres á sunnudaginn? Tekið efni. Bara Jókeres. Þið er alveg sama. Nei, mér er alls ekki alveg sama. Mér finnst bara liðið vera miklu betra með Jókeres inn á. Hann er hér alltaf. En já, við erum það nú líka. Verður að fara að koma með eitthvað nýtt, þú veist. Ekki að gagnrýna manni fyrir það. Nei, þetta er stórkostleg klippa, það er að everybody was kung fu fighting undir og hann svona eitthvað að reyna að hemja boltan. En ef þið spila hvorum, myndur vilja hafa falska nýju? Prófa það. Myndur þið setja trossar þarna bara einhver staðar? Nei, þá myndi ég held ég frekar prófa að setja, Saka verður væntanlega ekki með í þessu leik, en ég myndi alveg, þú veist, ég held að sé alveg worth the go að prófa annarkvort Saka eða Martinelli sem þá falska nýju. Já, Martinelli, like that. Maður vill alltaf hafa Saka til að brjóta. Já. Martinelli. En Declan Rice bara í sendir. Hann búin að spila alla stöður. Já, nei, ég vil hafa Rice bara nákvæmlega það sem hann er náttúrulega þú veist, mikilvægt fitt varnarlega líka, þannig að hann verður eiginlega að vera svona í þessu hlutverki sem hann hefur verið í brjóðanöðu sóknir og byrjasóknir. Ég heldur að voru að mistúkja Arsenal að fara ekki á transfermarkaðin. Við sáum að City fann áði Gehi og Semenyo. Hefur þeir átt ekki eitthvað? Já, en ég á samanskapi er ég ekki með kannski einhvern svona klýr, svona alveg svona fitt. Ég veit ekki alveg í hvaða stöðu eða hvert, jú, ég meina, þú veist, það hefði verið skrítið samt að sækja sender, þú veist, það hefði bara verið, mér hefði þótt það furðulegt. Já. Það hefði verið svona tilviljunarkennt, finnst mér. Á laugardaginn. En Arsenal eru með besta árangur á útivöllum 4 stigum betur heldur en næsta lið. Já, það er flott tölfræði. Er það ekki? Jú, mjög flott tölfræði. Aston Villa og Leeds mætast á laugardaginn, Brentford og Brighton, það er svona best reknu klúbarnir í boltanum. Brighton alltaf vinna bara ekki leikum, þess að myndi Chelsea munu vinna Burnley. Hvernig fílar eru Rosenjur og að nýja sem hann er að gera þarna? Það er ekkert annað hægt en að fíla það, þetta gengi ágætlega. Og bara, þú veist, allavega vel með mál í farin. Vanta aðeins og eftir að koma í ljós kannski að sé aðeins meiri svona, ég veit ekki, ára, eitthvað svona aðeins meiri karakter yfir honum. En hann tala vel og maður sér alveg hluti sem að Chelsea liðir að gera sem að eru byrjaðar að fungera undir hans stjórn. Já, Rosenjur, Burnley, þeir auðvitað einhvern veginn grísuð á sigur á daginn á móti Crystal Palace, en þeir séðan ákvað að fagna þeim sigri með því að láta henda sér út úr FA byggatum af Mansfield. Þannig ég var búin að gleyma Mansfield, ég bara gaman að fá þá aftur í umræðuna. West Ham tekur á móti Bournemouth, West Ham eru bara nokkuð heitir og Bournemouth eru góðir með eitt skemmtilegasta leikmann í ensku úrslitinu þessar mundir, Ryan, sem að þeir tóku frá Vasco da Gama. Rosalegu leikur á laugardagskvöldið. Þetta er ekta leikur til þess að hafa gott yfir. Manchester City á móti Newcastle að hitna verulega og Manchester City að koma eftir gott frí í vikunni. Það var alltaf eðlilegt að vera svona 11 mörk í þessum leik. Já. Skemmtanagildi, þetta er það sem við viljum sjá. Já. Sástu Voltimati var að spila núna í 10, komin undir og Gordon einhvern veginn svona 9 og það var mikill hvað sem er þoru að leyfa sér að spila þannig á móti Manchester City, það er annar mál. En það var geggjaður sigur hjá þeim, átt að vinna þennan leik Newcastle í vikunni og gerði það. Gordon alltaf allt í hennu frá því að hafa verið frekar kaldur, bara allt í hennu orðin sjóð heitur. Þetta er fljótt að gerast í boltan. Þetta er fljótt að gerast í boltan. Crystal Palace og Úlfar mætast klukkan 2 á sundaginu, þetta einhverju sem kalla eftir því að Glasner verði rekinn strax.
Nottingham Forest gætu mætt svolítið Það væri súrir. til í að renni yfir aðeins þessi Crystal Palace úrslit. Já. Macclesfield tapa á móti Burnley. Mhm. Stórkostlegt jafntefli í vikunni. Mhm. Það er það sem stendur upp. Það er búin að mörg vondústið. Ég meina, ef þú setur því þetta samhengi. Já. Hann var bara alveg sjokkeraður yfir þessu. Frábær úrslit. Frábær úrslit, en Nottingham Forest og Liverpool mætast. Forestunni fyrirleika sem liða 3-0. Liverpool aðeins að finna taktinn. Svona, þetta töpuð á móti City og þetta er svo sem ekki eru margir deildasigrar eftir áramót, en það er sama. Gerir ráð fyrir að þeir vinni þennan leik. Sunderland, Fulham. What a show. Það verður fyrir norðan sáleikur. Sunderland gefið aðeins eftir að undanförnu og Marco Silva og félagar líka. Þannig að þannig verður þetta og svo á mánudaginn, við svo sem tölum það síðar, það er á Hildikisson vellinum Everton á móti Manchester United. Hérna bara alveg erum við ekki hérna? Nei, við erum hér. Við erum með vinnara og lúsera með Einari á eftir þessa viku og bara Einari á vinnaras Gunnar Birgisson, þú ert segur í vinnarunum. Hver eru svona vinnarar hjá þér? Hver er svona stóri vinnerinn í þessu öllu saman? Er þetta efni sem hún getur sprauta í limin á þér, virkar hann? Getur þú stækkaðu titlingin með að setja Það var einhver lítalæknir að segja Tímabundið. Já, er það þannig? Þetta skildist það á fréttinni. Þetta er einhver hemoglobin sýra eða eitthvað svona heitir þetta og já, það var einhver lítalæknir sem staðfesti Eigum að prófa eitthvað svona TikTok stöf? Værið þú til í að vera gæinn í þessu? Jú. Nei, Jú. En ef þetta er eitthvað svona TikTok-stöf, allir þetta er ekki fjarlægt. Jú, 100%, þetta má ekki. Þetta getur orðið væral, loksins verður Gunni Birgis væral. Það er gaman. Já. Ekki fyrir þessa sakir, en það er gaman að vera væral. En já, það er... Nei, það er bara, það er hellingur að vinnur um allt. Ég meina, ég var vinnur. Að komast í Breiðablik. Já. Ég ætlaði líka velja nafna minn hjá Káa, Hjörvar, sem að stýrur öllu að hjá Káa. Það var flott sala í honum. Hjörvar Marons? Já. Já, gaman skýðugumar. Já. Rættum aðeins gönguna. Já, hérna, ég meina Ólympíuleikarnir eru vinnarar eftir vel hefnaða leika. They're back eftir tvo svona lala leika, 18 og 22. Fleiri vinnarar í þessu. Ég meina, ég fann að síla í ykkar vegna en ég ætla að fá að velja Auðun Blöndal. Já, hann er alltaf vinnur. Hvað gerir hann núna? Bara, ég heyrði aðeins í honum í vikunni. Já, bara fyrir að svara þegar hann vinnur. Já, það er svona nokkur daginn þannig, sko. Ég vona að ég lægi ykkar vegna að ég fá að velja hann. Já, ég ætla að velja líka Grindvíkinga í korunni. Þeir eru að vinna hana til að minnstæða titil. Já. Þeir eru trúa því. Það voru eldgós þetta bara daginn og þeir mæta tvíaldir tilbaka. Þannig að aðrir hafa geta æft heima og sér sofið heima og sér og haft að náðut hafa Grindvíkingar verið nánast flottamenn í eigin landi en þeir eru komnir í efsta sæti. Ég meina þá verður það að velja Skagamenn líka, þeir tóku Keflvíkinga í gær. Skagamenn er Keflvíking, það er gott. Maður hefði ekki séð það fyrir Skagamenn í körfubolta, þetta er bara eitthvað svo trill sko. Þetta væri bara eins og Skagamenn í handbolta, þetta bara meikar ekki sens en þetta er samt svo skemmtilegt. Já. Þetta er svo skemmtilegt. Og við sem ekkert að fara inn einu lúsir, það er það er bara leiðinlega. Það er bara leiðinlega. Já, við erum ekki þannig. Það er ekki nema að sé. Ég ætla að fá að kalla Sveppa vinnar. Takk. Ég heyrði bara í honum í vikunni. Já. Nú er það árið nót til þess að koni. Vinnar á lokinn. Við ætlum að fara í neyða já með 66. 66 erum að klæða íslenska hópinn á Ólympíuleikunum. Íslenska hópinn sem hefur staðið sig svona frábærlega á Ólympíuleikunum. Já, menna beigir vitlaus að 8 og svona eins og einhverju gerist í Ólympíuleikum. En fatnaðurinn er glæsilegur og fyrir þá sem að eiga ferðum leifstöðina og getið séð svona fatnaðurinn gegnum tíðina. Mér finnst þetta frétt Ólympíuleikan að vera svo sem að ég sá í vikunni. Það er íslensk skíðakona mætt þarna sem að tók þátt í leikunum sko á Ítalíu 1950 eitthvað. Nei, hvað? 56. Pælt í þessu? Já, 92 ára. Vá. Þetta eru fréttir. Já. En hér eru nokkrar neyða já spurningar. Eiður getur sagt okkur hvað þú varst þegar að Ebba
Andersson misti skíðin Heima bara Ekki Í heima hugmynd, sko. bara heima. Já, hann heima Hvað var þetta, segir? Nei, bara Svíþjóð tapaði í bókingu Hvaðna? Já. Misstu skíðin? Braut skíði Ok. Braut bindinguna á skíðinu Það er ekki gott. Nei, vilt ekki lenda í því Vilt ekki lenda í Fór í plóg Fyrir ekki í plóg Árni Jóhansson spyr á Nei, Steven Gerrard. plóer, þetta ekki. Já, Þetta er svona bremsa. Já. Pló. En hérna á Steven Gerrard fallegasta markakatalógin. Það er að segja hlutfall fallegra marka. Á hann fallegasta marka. Þetta er svona skemmtileg spurning. Bara samasettan. Já. Nei, aðeins og einhöfur. Já. Finnst mér. En ef það ætti að setja saman skot fyrir utan teig á Skrýmirar, þá er hann ofalega ekki eftir. Vinnur hans frá Liverpool Wayne Rooney á rosalega katalóg. Já, ég meina, Paul Scholes á rosalega katalóg, líka Skrýmir, sko. Eitt sem að gleymist í þessu, það er Mark Hughes. Mark Hughes er rosalega, hann gerði eiginlega ekki mikið að ljóta mörkum. Og svo, þú veist, eins og bara top 5-10 katalógur því að þér er nú. Já, hann er ágætið með, þá veist, allir það sem hafa skorað eitthvað að mörkum yfir x tímabil, við getum allir sett saman gott vídeo, svona brotaði besta, sko. Þannig að, en, jú, Steven Gerrard á náttúrulega bara líka svona iconic mörk, það sem hann er bara lætu vaða 30-35 metrum jafnvel, sko, það sem að engum dettur hugar að skjóta. Það er búið í dag. Það er svolítið búið í dag. Hefur séð þarna einhvern tíðan einhverja gamla markasirpu eitthvað 2005 eða 6 eða eitthvað í enska boltanum og að sína bestu mörkinu. Þetta er bara einhver skota 40 metrum í vinklana eða Matti Taylor og einhverju svona alls svona gæðir. Dag er enginn að negla almennilega. Það hét aftur, fúllamarki þar sem hann tekur hann í hlaupin á kassan og voljar hann í fæðirónni. Svisslindi. Kasami. Já. Það er bara eitthvað besta mark sem hann hefur séð. Sko. Það var alvöru helvíti Skrýmir. Er margt samilegt með kanadíska curlingliðin og Arsenal-liðin spyrir Magnús Einþór. Nú bara veit ég hvað hann við. Hei. Hvað gerðu þeir? Þeir voru að þeir voru uppvísur svindl. Doppeltötsuðu steinin þegar þeir voru að rúla um áfram. Ángríns, ég væri ekkit eðlilega mikið til í að það væri bara svona curlinghallir hérna. Ég myndi miklu fyrir að fara í curlinghallir en keilu. Það ætti að vera bjóð upp að gera og tónik meðan ég er að Já, ég er að segja það. Þú veist, þá er ég að tala um bara sama stemmingu í keilu nema þú ert bara að fara í krullu. Já, ég er að tala um að horfa. Nei. Þú ert að tala um að spila. Já, ok. Má ég sjá, var upp að velgengni bót og glimt þegar að Antoni Karl Gregori gekk til liðsvið á árið 1994 og skellti sér í myndatöku í ísokki treyju. Þetta hefur verið upptæki, já, það er bara svoleiðis. 94 svolítið langt, við höfum átt Íslendinga þarna síðan þá. Nú, var ekki Hannes þarna? Hannes og Oliver Sirons. Nú, ég við vona á öðru Guðrún Arnardóttur vídeo frá dóttunum. Já, ég svona set oft rönnerinn af stað á gólfvellinum, þannig að það er bara þannig. Högg sem að við Íslendinga köllum Guðrún Arnardóttur en Bretinn kallar Sally Gunnell. Nú, hvað er meira hér? Maður sjá, fara allir nei, þetta er ekki nú skemmtum að sjá eitthvað vera að bögga alltaf vera að bögga Gunn eitthvað hérna hefði Gunnar orðið jafn góðu skíðamaður og Eiður var fótboltamaður ef hann hefði lagt sig aðeins betur fram Já, þetta er skýtur er þetta Gísli Jörgjavinur? Já, hefðu þú hefði lagt þig meira á þig hefðu bara fara út einn að æfa þig og svona Nei, þó ég hefði sko lagt mig meira fram, þá hefði ég ekki orðið þú veist að ég ekki komist í sama standard og Eiður var á hátindi fyrir sinns, þá hefði ég þurft að vera þú veist, það er jafngildi væntanlega bara besti skíðungum í heiminum, þannig að ég hefði ekki að því hvernig, sko maður sjá hér er þetta en ég held að við bara þetta er allt hér er spurt hver var hvar var Hjörð þegar Ebba litla Andersson misti skíð ég var ekki alveg á svæðinu þannig að ég veit ekki alveg hvað var ekki kannski bara hlaði einn örn hennar tenni er það fréttir á 16. á Las Amerikas það er par 5 þar sem að ég var aðeins verið að reyna bara svona íkja hreyfingarnar með mjöðmyndar á mér eins og ég ímynda mér í sig kastaboltar út og náði nokkru metrum aukarlega á þetta allt og svo 3-3 bánsandi inn á kom Guðrún Arnardóttir hlaupandi hann inn á og svo var þetta var ekki langt pútt og þegar ég sett hvað þér Örnin ég horfi stundum á það myndband bara svona þegar ég þarf aðeins að eilja mér var adrenalín, varstu með smá fyrirldi í pútinu? Já,
Ég var með það. Kannski af því út með börn í tríðan. Ég er byrjað að gera eitt. Þegar það er mikið undir, þá held ég mér andanum þegar ég er að púta. Bara eins og skeiðskotum. Og fólki sem var að fylgjast með. Já, það er hérna í sig andanum. Vitið úr hverju þetta er? Ágúst Benedikt spyr hann hver á hann að bústa. Vitið úr hverju þetta er? Hver á hann að... Já, er þetta úr Steljólum? Þetta er Steljólum. Já eða nei? Alltaf jafnsniðis, blessiðu leikmennir. Við slum enda þetta allt saman á El Grandi. Þar sem að... Já, þetta er mikið spurningum á það maður. Já, þetta er bara endalust. Þetta er endalust. Þeir dúlla sér bara við þetta Eiður og Gunni og svar í róleitunum í dag. Ég svara eftir. Já, hér er að Kili var að senda mér voice message. Það er það. Já, förum í El Grandi. Pepsi konu með nýtt bragð. Nei, ekki nýtt bragð. Gamla góða bragð komið aftur af Pepsiinu. Já, við erum að tala um Beckham Pepsið, Beyoncé Pepsið, gamla, góða, bláa Pepsið. Þá ég ætla að ekki hafa þetta flókið. Því reglulega þá minna eldri borgarar á Íslandi mig á það að enski boltinn byrja ekki 1992. Og maður bara segja, já, það er réttur. Bara enskir meistarar frá upphafi og byrjuðu bara að dæla þessu strax út. Eiður, ég ætla að fá þig til að byrja. Bara enskir, þeir sem hafa unnið deildekefni. Já, bara ekki úrvalsdeild. Nei, bara ever. Bara ever, Arsenal. Já, þá segir ég Chelsea. United. Já. Manchester City. Já. Leicester City. Já, þú fara svona ótrúna slóðir. Liverpool. Er ekki svona Aston Villa einhverstaðar? Hlýtur að vera. Ábygglega 5 eða 6 sinum. Já, þeir á oftu og náttúrulega unnið líka mest þetta þetta. Já. Þeir voru fyrsti til að vinna úrvalsdeildina? Blackburn hefur. Það held ég. Það voru reynda ekki fyrstir, Manchester voru fyrstir en allt í góðu. Bara, hvað var þeir? Þeir voru leið nummer 2 til að vinna það. Sorry. Þeir ekki að þetta. Leeds United. Aðvita Leeds með 3 titla síðast ára 1992, síðasta tímabili áður en aðeins skúrutildin var stofnuð. Sko Wimbledon hafa unnið þetta ekki. Ég ætla að gefa, má ég gefa gult af því að ég vil ekki henda honum alveg strax út. Já, því ég held alltaf með gunna mínum. Nei, Wimbledon hefur sjálfsög aldrei unnið þetta. Nei, einmitt. Þeir tóku FA Cup. Já, þeir tóku FA Cup, já. Þetta ruggla því. Sko, ég meina, sko, sagan ekki lengur minn líftími, sko. Má sjá. Það er nú eitthvað lið þarna sem að... Það er eitthvað að liðum eftir, ekki? Jú, það er alveg endalust að liðum. Herðu, Nottingham Forest. Nottingham Forest er hárrétt hjá þér með 1 titil. Já. Þá var það Johnson. Þá er það... Sheffield Wednesday. Sheffield Wednesday að sjálfsögðu með 4 stykki síðast 1930. Það var bara daginn svo. Enskir meistarar í sögunni. Já, það er einn óvættur sem ég veit nú algjörlega fyrir slistni bara út af leik kvöldsins. Sko... Shit, sagði maðurinn. Ég verð það bara að fara í einhvern giskleik hérna, sko. Ég er að hugsa einhver lið sem að... Kóttu með 5. West Ham. West Ham er ekki rétt. Er eitthvað... Maður þyrfti náttúrulega að biðja kannski vinn okkar Hjálmar Örn smá Tottenham stuðningsmaður og hann greiði þurfa að hlusta á þetta. Það bara dettur einhvern til hugar að Tottenham hafi unnið eitthvað einhvern tímann. Nei, svona auðvitað af því að við erum ekki búin að tala um úlfana hérna. Þú
Svo voru þeir náttúrulega með stórlið hérna á sínum tíma. Það var eitt af því sem ég óttaðist kannski, ég var að vonast til að Eiður hefði haldið að Bolton hefði unnið þetta, þegar Bolton var stórlið sko í kringum aldamót, en þeir voru FA Cup-lið. Já, algjört. Þú varst næstu búin að lemja þetta Bolton-lið í úrslitaleik FA Cup. Bara, þú ert einu Dean Holdsworth frá því. Já, og ég hafði skorað í öllum umferðum fram að undanúrslitaleik. Já. Þá lagði hann frá mér, ég beti skotið sjálfur sko. Svo döttum við út í vítakefni og við hefðum spilað mútið Chelsea sem ég endaði að fara til. Já, og það var líka var það loka leikurinn á Wembley. Ég held að var eitthvað svoleiðis, þetta var svona destined til að gerast, en já, hann sett hann yfir fyrir framan opið mark. Ég hef verið með Preston og það er bara því að það er Preston Blackburn í kvöld á dreikurinn að spila og þá vissi ég að Preston hefði einhver tíman unnið. Preston er legacy klúbur auðvitað bæði liðin fyrir norðan, bæði Newcastle og Sunderland, maður svo sem, þú veist, annar lið sem að kannski einhverju vitað er Huddersfield Town, því að Huddersfield var svona stór klúbur hérna á eftir árum áður. En annars held ég þetta að vera glæsileg framistaða hjá drengjunum. Já, það var eitt, þegar þú veist, hann sagði Sheffield Wednesday og verið að svara með Sheffield United. Það var smágisk sko. Ég ákvað bara að það lítur eitthvað í Sheffield borg. Ég var að reyna að hugsa eitthvað lið í Championship sem að hefðu kannski verið eitthvað svona legacy lið. Þetta er svolítið erfitt og ég meina að Vestham hafi ekki unnið þetta með alla þeirra sögu. Þeir segja reyndar að þeir hafa unnið stærsta byggarinn. En Derby County voru þeir þarna? HM 76. Vann Derby County deildin einhvern tíma? Derby County, já. Þeir hafa unnið. Það hlýtur að vera. Colin Toto fyrir það. Já. Þannig að þeir hafa unnið þetta Dóttor fútból, þakka fyrir sig á föstu degi. Eiður Smári og Gunnar Birgisson sátu með Dóttor fútból fyrir helgina. Já, enski boltinn er byrjaður aftur og þetta verður ekki trublað fyrir inn í lok mars. Þannig við fáum alveg bara clean enska bolta, meistaradeild og svona og engi bikarkeppni eða neitt að þvælast fyrir okkur. Við heyrjumst aftur á sunnudagskvöld. Takk.